Pathen kahin thangvah e. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Pakai aphai. Phat jouse. Phat jousen. Pakai aphai. Koma ho chibai bol kit ute, nang nahung jeh na nom chom e, nati ute. Nang nahung jeh nom chom e. Pathen vahchoi la ka ngah jing e ka Pakai. Mipi ho ading nom chan ding khom u hite. Hello, hello. Hello, hello, hello. Hello. Chi hat mo je, chi hat je. Hello, hello. Hello, hello, hello. Ka ngah jing e ka Pakai, nei genthei thim jing loi a. Nei holnau Salem khopi. Nei holnau Salem khopi. Oh, keiman ka ngai. Chom kagel chim poi. Leilung donna gal lam. Hinlai lungdon meipi noiya. Pel tange kana gam. Leilung donna min hi hul ding. tauvin, dingkhom tauhite. Lungsetna kihol e. Chitin le namtin ding e. Phatthei phung chu pah uvin. Lal loupi chungnung ahi. Chonse lunggenthei lengpa. Lungsetna gam nom chang u. Thisan thengtah a eilhat jal un. Adei jouse hung uvin. Vangphat kihong pet ahi. Lut uvin gam nom a chun. Na chonset jouse pouvin. Masan online a hung pang ho jouse le, amun a hung ho jouse, bonchauvin i Pakai Jesu Christa minin, nikho pha, nikho pha imusah u Hatchungnung Pathen thangvah nei peuve. Pakai apha, pha jousen. Hallelujah. Amen. Pathen i thangvah uve. Tuni kimanchahna diu chomcha in phongdoh inge kating. Taona ilamkaipeh diu hi Upa Mangneo hung hi ding ahin. Pathen vahchoi lasa dinga hung kigong hi Nu Lamneo, chule Nungah Boikim, Nungah Anjali, amaho cheng hi tuna Pathen vahchoi lasa ding ahin. Gonsa na um diuvin kahin hetsah in, ajeh chu abona hi kahin tolchai ding ahin. Upa Mangneo in aman jou tengle thusei pet le, khat ana kigon ding ahi jeh chun, amaho cheng hi kahin lhadoh ding ahi ti chu kahin hetsah hintin. Bible chang khat le ni hin simdoh masa inge. Lamentation kala bung 3, chang 10, 22, 23, 24 hin simdoh inge. Pakai chu kei din, eiman dia kigo a eichang lhijing, savam tobang, sakei bahkai kisel lele tobang ahi. Pakai lungset longlou chu atang deh poi, ami hepina jong beitih neilouva um jing ahi. Jingkah sim jingkah seh le athah jing jengin, hijeh chun nakitahna hi aloupi lheh jenge. Kalhagaovin kei chan ding Pakai bou ahin, hijeh chun ama jenga kinem inge ati. Pakai chu ama ngah jingte dia phatah ahin, ama hol jing lhagao dia jong phatah ahi. Athutheng simdoh nau Pathen phattheiboh peh u hen lang. Kipa umin, Pathen in ni gup sung damsel in eipui uvin, boina toh imai um pouvin, ni gup sung lhagao mei tanglou hela ti kong jing thei a eikoi jal uvin kipa thu ana sei u hiten. Anina hin lhachate ho thum, Evangelist Pu ahin, Evangelist Pi ahin, Golhang Nek Robert ahin. Amaho jong taonan geldoh utin. Evangelist Pu jong counseling a dinga, Lalheh jongle pan alah kit ding ahin, ama jong thahatna damna peh a Pathen in amanchah kit na, kidang tah tunia lhagao mangthai tampi ahilou le Pakai o janu mang ho huhhingna lungmonna anei theina diuvin taona neipeh uten. Evangelist nu jong damlou taopeh dinga gonsa um ahitan, ama jong Pathen in kidang tah amanchah kit jingna dingin taona neipeh uten. Counseling a hung kitho ding ho ahin, chule counseling a hung pang icha inaote ho jouse, isopi ho, tunia lolhing tah a counseling kichai theina dingin taona nanei u hiten. Taochaina hi Pastor Ngamlun in eineipeh u le kipa um inte, ibonchauvin Pathen henga taona nei tau hite. uve Pakai, na phattheina. Nikho loupi neipeh uva Pakai tuni nikho a jong. Khomun nom khosung le veng sunga lungdon thu kisei louvin, kachennau gamkol kimvel sunga kichat tijat thu kisei louvin. Aphat cha tunia jong Pakai taona meitih kong jom theina lai dingin, phat lemchang neipeh ho jal in namin loupi thangvah in nakoma kipa thu kahin lhutsop nai. Vo ka Pathen, nalhachate a ding hihen lang, tuni nikhoa counselling mun a ding hihen lang, akikhom khom mipi katheidol cheh uva ka Pathen kahung taonau, mihem hina a kona seikhel le seilhing lalte nangman neingaidam un, neisuhbulhit peh un. Adolcha phatthei kachanna diuva kathum khah ho, kanam pumpi diuva lolhinnan vang neiboh peh jouvin kati ahi. Chuna chungchonin ka Pathen tuni nikho in, nahinna kipana thupha thua eihil diu le eilamkai diu hihen lang, vahchoi la hinsa ding hijongle, Pakai vaihom ding jongle mipi kabonchauvin kaphat ho jouse le katahsau kalhagao adolcha phatthei neiboh peh uva, kakikhen kahseu nangman neivop jo tauvin tin nakhut a Pakai Jesu minin kakilhandoh jouvin ahi. Kipa umin, tun Pathen vahchoi lasa dingin, akhatna Nu Lamneo hung masan tin, Nu Lamneo kichai chai le, Nungah Boikim, bana Nungah Anjali, ban bana Pathen vahchoi lasa hung kilha dingin, amo phat kahin pe nahi. Kipa umin, amasapen in, avahchoi la sadoh thei dinga phat pha damna eipeh Pa Pathen thangvahna kahin pe e. Pathen vahchoi la kahin sadoh ding, na phat mantam tah chu. Na phat mantam tah chu, hoitia na man ding ham? Gel in kingaito phat timin, Pathen a dia na man ding ham, Satan a dia? Na man nopna lam lam a chun mang jing tan. Phat hi la bei ding kon hita, koi jong a dia na man ding ham? Nikho ahung lhun teng chule, na thum them na chan ding, na thum them mo na chan ding. Nikho phat lai na nei sung hin tong jing jing in, lhagao mang ding hon na kou ve, na chondan le na natoh chu mite mu dia, vetjui thei le kilom a um nahi na em? Phat hi la bei ding kon hita, koi jong a dia na man ding ham? Nikho ahung lhun teng chule, na thum them na chan ding, Pakai natong mute, phat eipeh nalai jui, anatohna dingin. Phat hi la bei ding got hitai, koi jong adia na man ding ham, nikho hung lhun teng chule, na thun thim na chan ding, na thun thim mo na chan ding. Moltai sadoh nau jongle Pathen in eiho jouse in phatthei eiboh peh tauhen, ka kipah. Pathen vahchoina dingin O Ngailutna Kidang ti la sangin. Ahin dam pouve Michael, na phe u som to, sot tun sot a ding hi. Van mun a jong nangho, zalen ding le hin veng jing ding kahiuve. Tuta chun Gabriel in lekha sol hin choi jin ahin dam in. Toupa ngailut hanam nei hen tia dingin kahin pui. Leiset mite chona chun ding hita louvin, van mite chon banga chon dia adei nen. Nam mite nahiuve. Nam mite nahiuve. Pathen in phattheiboh peh tan. Hello, hello, hello. Pathen vahchoina dingin kalheng e, ti la chu sa inge. Hello, hello. Thil dang ho jouse sangin jong nang kanei hi kakipah e Jesu. Thil dang ho jouse sangin jong nang kanei hi kakipah e Jesu. Na thu hin eilhamon jin, na o hin eihatsah jin, hi leiset gollhut sangin kangaisang dang aumpoi, lampi dang him aumpoi, lampi thutah leiset chu nang bou nahi, hinna lampi. Sochatna dang aumpoi, lampi dang him aumpoi, lampi thutah leiset chu nang bou nahi, hinna lampi. Kalhenge, keiya kahi, nangma kahi nei chohsah. Thil dang ho jouse sangin jong, nang kanei hi kakipah e Jesu. Kalhenge, keiya nahi, nangma kahi nei chohsah. Thil dang ho jouse sangin jong, nang kanei hi kakipah e Jesu. Nang kanei hi kakipah e Jesu. Pathen in avahchoi le bonchauvin phattheiboh peh tauhen. Pathen vahchoi la ngaitah tah in sahdoh peh jouse chunga kipa thu isei uvin, amaho jal in Pathen thangvah uve. Pathen vahchoi la hinsa ho chunga kipa vetsahna jong hintin, Upa Mangneo in taona item eilahpeh diu ama phat ipeh nau jong hintin, ilem nauvin, bonchauvin khutbeh hapbeh na beng u hite. Upa Mangneo phat achaichan lo dingin kahin petan ahi. Hallelujah. Hallelujah. Pathen lungsetna idong kit uvin, tuni jong nikho 1032 chan geiya Pathen in damna eipeh uva, chulai muna tanglou beh a Pakai thupeh sunjom thei dinga eikoi uva Pathen chu thangvah in um hen lang. Tengle tunia Christa jala ka insung mite ho, tahsa tah a chulai kalhatkhompi ho nahiuvin, online a hung pang ho jouse masapen kangailutna Jesu Christa min salam kahin bol e. Nikhat, jani khatvei lah chu hinalaiyin, kei jong online a hi kahung pan ji ahin. Kei jong kaga kisuhtoh chan a, table a kakitunna, ka bill toh, ka laptop kasuhtoh chan a, lulu tah kangai a ahile, i conductor pau, lamkai pau, Pa Mangcha in, online a um ho, Hallelujah, anti le. Kei jong hoilai kom ham kakihet lou chu kati. Amen, kati le. Kaloi ho lungdong hoi ti ve. Oh, staff room sunga nahi chu kahin geldoh chu. Hiti khat hin mi ho vet vet dia ngol tabang a kiumdoh ji. Hiche lai mong mong hi, ilunga hi um a, akipan ta diu ve o. Tuni hi ipi koi la sa diu, ipi diu ti bou chu kiboipi ji na. In, chuti banga chu online a adang a hung pang ho jong chu atouna mun uva a-eudoh tei diu katahsan in. Ahivanga chu isuhto a le, hilai a penga online a ho, amen, hallelujah ta som, iti ka tonbut diu ham chu, ama la ja kit lou ding na, ha vang chu ha tho e chu. Hijongle, lhagao va, ikiguijop nau chu, iga phondoh nau hintin. Tulai social media ivetna hile, thu le la ho hi, Pathen kamchang sohsa ho le, Pathen in ichung uva thil lhung ding thil soh asei ho jouse hi, ban neicha hin, thamkhah thei le mitmu chang hin, kihoi hung soh in, ahinla. Chu hi, nang le kei in ihet chu ahi jengin. Akimoh sei thei thei pon, ahinla. Pathen phatna le Pathen khutnung ahi ho hi, kichehtah in akimu in. Tunin inam pumpiu hethem hijongle, tunia lhagao nakhang neiya, lhagao mitvah neiya, Pakai o ja a tahsan a, ama thupeh tanglou beh a jui ho, eiho tunia hi mi hampha, mi vangpha hiuve ti chu iga seidoh nom u ahin. Social media chu gave leu chun news Kuki Zo Council, KZC in Milong ho mi gup kithana chunga ngaidam thumna tobang khat kiphonna ahin neiuvin, lamkai ho chun asunga ipi ahet uva, ipi namdamna dinga thil agon u chu hintin, ahinla amaho ngaidam thum chu mipi alungkim deh pon, mipin lamkai ho chu mingol tin ilhangsap kit uvin, kiphong hijongle, kiphong jongle, lamkai idem hat laitah u dinmun khat chu ahi. Lamkai ho dingin jong hahsan tin, ahinla chua ilahdoh nom u chu, thuphon khat ahin bol u chu, ichenkhompi ho, Milong ho chu lungdam diu ham ti jong chu himai thei ahi. Ahinla lungdam malah lah, hoilai ham khat kitongkha bang uvin, akhoh cheh uvin, athah beh hin ahung sodoh kit uvin, lamkai ho kamchanga phongdoh ho loi chu kiphatlamna thei thil tamtah hi ale umdoh kit in. Ahile, hichea ilamkai pauvin amanchah thucheng Kacha Naga ati meimei jong chu alunghanpi uvin, nasatah in Naga People's Network kiti hon hiche Naga Kacha ati thucheng chu hiche kinoisena sangpen ahi tin ahin phongdoh kit uvin. Abana ANSAM in jong nasatah in tuchunga KZC in mi gup atha ho aphondoh hi kinoisena ahi tin ala kit uvin, kingaidam tona dingin ala chom pouvin. Alangkhat a news ivet kit le, Naga kiloikhom tamtah in jong demna ahin bolna ban uva, Delhi a um Naga kiloikhom khat chun ipi ahin sei kit tauvam? Chutia athatna ana kiphondoh uva le, hiti chun kimoh thip thei ponte. Nangho mi that nahiuvin athat nahet tei diu ahi. Hijeh chun athat ho chu nahin pohdoh diu. Ichennau gam leiset dan le mol dungjuia chung uva gotna kipe ding ahi ahin ti kit tauvin. Ipi isei u jongle, iseinau kamchang uva chu ihen uva, hiche nam hi suhchimit ding ti chu akigo jing ho chu tanglou beh a akigo jing u ahi. Achuti ahile tunia hi ichenkhompi ho toh kitoh dingin ipi gong u hitin ipi bol jongleu hen tunia hi, hiche nam tungdoh dinga kigopa, hiche nam lhengpa toh ikicham masang uva imacha cha lha thei lou ding ka insung mite. Lainat aumin, pohnat pohlal aumin, alangkhat a social media lang adang chu ivet kit na hile, ithilpha bolnau, iphatna ho jong akilangin, ilolhinnau, ipatchanna ho jong tamtah hung kilangin. Ahile tuin kah chun WKZIC, UKC kithokhomna in Kangpokpi lhanga inam mipite ho kithopina neh le chah alhahsam tah jeh a, hiche neh le chah ho iti thotna panlah ding ham ti gelkhomna a chun, inam sung uva denomination houbung 35, 36 um ho chu bituh ahin semkhum u imu uvin, hiche houbung tamtah, kei chu katimul kilip hi chu, houbung chu jai nom lou mu kahet lou chu. Kei li ham nga ham 10 ham khat ham kati le, 36, 35 lang na pha chu. Thingnoi mi ho toh ikibah thim u tina ahi ta chu. Kikhel behseh lou ta chu. Ahile, chuho chun neh le chah ding ho iboipi diu, inko ho, insung mi u, Kangpokpi lhanga um ho, gilkel dangchah thu ho, kithopi ding a panlah ding ti hin, kholhang ahin sam kit tauvin. Hiche ho jouse jong chu Pathen in alhung ding le, inam u khankho kiheitohna dinga, Pathen in pha asah a thil lhung ngen ahi. Ahile hichea chu eihon ikingailut nau, ikivetsah to kit uva. Khat le khat, tibah khat, tipum khat ihiuve ti chu. Hiche hahsatna ho hi ikivetsah diu dol chu ahin. Hichun pan hin la jom peh uvin tin, inam sung uva kingailut kilungsetna hung pung jing tahen ti chu iseidoh nom ahi. Abana, inam sung uva Pakai in tahsa lam phattheina jong tamtah, chulai ka o tahsan a tengle, kahung vil sunga jong phattheina tamtah nadon diu ahi ati bangin, khangdong khangthah tamtah adeh a, simlai chapang ho a konin lolhinna ho hi tamtah imu uvin. Tuchung jong SSC, umdan chu lang Delhi SI, kilahna noiya jong mi tamtah hung pass kit in. Athom a service anei kit u ta chu. Choi, vet. Ahilanga gente ithoh vang uva chu, nanam u katun ding ahi tipa chu, atunna dinga hi, thil apoimo tamtah um ahi chu. Chihna thep jong poimo, officer lentah tah jong poimo, ahivanga Pathen in atunna dinga, thil a process achi chu tang dih lou pi chu. Tunin hiche nam hi koi tabang ham khat chun johdoh jongle ajoh mang thei lou ding. Ajeh chu anei chu mai chu. Nangin neh kihol nan nei kigon lang, hiche nam hi phuhlhu kigon lang, sumin se kigo jongle chun. Anei um ahi tah jeh a chu, aneipan hiche nam chu koima cha khut a pehdoh lou ding ahi ti chu iseidoh nom ahi. Tamtah lolhinna inei uvin, ikipapi lheh uvin. Hiche ho chungchon a chun keiho jong kaveng sung uva chapang khangthah tamtah service na join a, tua hi constable a lutna, tua SI hin mu ho na. Thanom tah a mesi se a, atoh lui an dalhah ding. Service thah join dinga kigo tamtah um ahi chu. Chu hi Pathen in akamchang sohsa in amu. Hiche hi kum dang lha dang a ijat ham ikihambol vang vang umlou pi chu. Kal a khat le ni chu umna chu hijongle alom alom a ve leu chun. Ichenkhompiu galmi a imu uva, eisumit dinga kigote ho min ho kimudoh lou pi chu. Eiho min ngen, eiho min ngen chung hi chu. Hiche hi Pathen in phatthei eiboh nau, tengle eikou nau, o cheng khat jong hi chu chi hi. Hia chu ama itaitom uva, ama lung ihol lou uva ahile, hiche phattheina jong chu, chidang namdang te langa jong chu thei hi chu. Abana ikidem nau jong atang dih pon. Mihem conscience, mihem se le pha hetna, khel lampi a kamchang thucheng tamtah jong kijang a, chulai mun dem le, adeh deh a evangelist nu, nasatah a, imchep bei hel a, kiphatlamna, samjang tichang jong neilouva, mihem in alunga agel ding khel kalval peh a jong, aphalou, vantil gilou, engse kithopina, panpina, jal ti ding ham a, engsetna neitah a kidemna jong atang dih pon, achal jingin. Ahinla guhthim a, chulai mun dem jongle, guhthim a Nicodemus banga, jan thim lai, mun chom chom a kona, angle chom chom a kona, ngaidam thum jong kivat kit lou ahi. Thil hi alehlam ahitan, adem ho jong kino ahi. Ahi chu phat hi kichai gu hita chu. Adem ho akino lou uva le lungnau chim lou ding chu. Ama bou eiho joh hi kihin dan ithip uva, thoh dan, lah dan, pom dan ithip u ngai intin. Hichun kidemna jong atang pon. Samsau ho jong asam ho cha, sau cheh cheh jeng in na. Hoi cheh cheh, hoi cheh cheh uvin kipa um e. Aban le da um tah chu. Hitobang Pathen phatna isei jing lai uva chu. Tu kah lah chu, nikhat ni ni kah lah chu, news a namu diu chu. Adeh deh a Lamka le Aizawl kikah a, black business bol a kiman tamtah kium kit. Jachat um behseh jeng in na. Pohna na um in, lhaset muiset na um in, eiho Lamka langa um ho ngen chu ahi in. Chu hi vena hile, numei hi atam in. Se kiman ho hi. Numei hi chulanga hi Satan in mopohna apeh khat tou hi ding ham, pi ti ding ham. Chulanga numei hi atam in. Ahinla tuni a, taokhomna ineina diu le, ikitilkhouna diuva, kahin lahdoh nom thumun chu insung le athilbol theina. Hiche hi chomcha a kihoulim diu, taona inei diu ahin. Chuna dinga chun Bible ineova pat a ina sim jing u. Ephesus bung 6 chang 1 na pat chang 4 chan sunga hi ipansat diu. Chu hintin, avelin lungchin a het jao hijongle, tunia thumun dinga kahin gon jeh chun khatvei in simdoh ing kati. Chate, Pakai jalin nanu napa thu nungun, hichu adih ahi. Nanu napa jabol in kiti hi thutep lah a thu masapen ahin, naphat thei a leiset chunga nahinkho sotna dingin jong akiti. Pate ho, nachateu sulunghang hih un. Pakai deiya gahchah le tilkhouna lam joh a seiletsah jouvin. Athu hing isim u Pathen in phatthei eiboh peh u hen lang. Tunia hiche Bible mun hi pansan a, mun dang dang a jong isei chul deu. Insunga jong Bible chang kisetona, chate le pate nute inei chil deu. Tuchan a hi inei uva. Ahinla hiche Bible chang hi atamjo a, nu le paten chate hilna inei u ahi. Ahinla tunia kalahdoh nom hiche Bible chang hi amangcha ding khat um ahi. Hiche amangcha ding chu nu le pate hi bouve. Hiche chungchang hi iseidoh nom u ahin, April 23, 2024 a chu Pathen kamchang iti houpi uva. Pathen in jong insung anei a, hiche insunga lut dinga asepchil ding thu eiseipeh u chu. Nanam sung u keiman kalhenchil ding, atah le alhem, changse le changtah keiman kasepchil ding, hichea chu atah ho le keiman katun ho bou kitung ding ahi bouve. Ajeh chu keiman kasepchil ding ahi, keima ngailut kouna o ja a atahsan ho, nakipanau tobanga hi, hiche vannoi leiset a koimachan kipana anei theipoi. Hiche hi keia kona kon tilouvin nahekhen theipouve ati chu. Hia chu Pathen in insung kiti hi, tunia nang le kei tahsa i um jeh a insung ahipon, nang le kei van le leiset kisem masanga pat a insung kiti hi Pathen in ana gontupsa. Hiche Pathen in thil khat abol ding tengle, mol chung ham khat, hoilang khat le damkom lang khat a hi gapansa jilou. Hiche aman asemdoh insunga chu pansa ji a Pathen in aloupina ana toh ji ahi. Hia chu nampi kitunna ding le nampi natna ho jouse jong hi insunga hung kipan hi bou chu. Hijeh a isei ho, drugs business bol jeh a kiman ho, numei phabep khat um. Mi khat nu didi chu achang cheh chu ama kiman chu. Ama chu thusim chu vetna le meithai hi chu. Insung hahsat behseh jeh a chu hiche khat chu kibol le, cha le naote hi lekha kisimsah jouva, inchen kisemdoh them tia agel hung mai thei chu. Meithai hi chu. Adang ho chu ivet kit na le, numei li ho chu ivet kit na le, khangdong khangthah hoi, melong hoi a hoi thei chu. Nou chitchet hi chu. Hiche ho bol dinga chu kilom hilou chu. Ahivanga hiche ho jouse jong chu, hilanga bazar, kholang Mizoram langa kiman ho chu, hung kondoh uva kimoh mat hilou pi chu. Hung kimatna dinga lampi hung kilhung lou chu insunga hung kipan bou chu. Ima jouse insunga hung kipan hintin, tu chunga inamdanna diu ilungdong u ta chu. Lamkai ho jong ilungkham tau. Inam hi ipi ti diu tam tia ilungdon u chu. Ahivanga Pakai in, hiche insung, hiche nam Kuki-Zo chate, a insung chu tungdoh dinga hi Pakai hung hintin, ahunga jong chu Pakai hi, mol langa hung kiphong loupi, houin tingvum khat a hung kiphong loupi, insung mama ahin hol chu. Ama kiphonna ding le, anatohna dinga chu, insung mama ahin hol chu. Hung jon themkhat news kahin sei tan, hiche nam hi, suhchimitna dingin, chidang namdangte koma ngaidam ithum u jongle, miho ikamchang u thucheng ho apansauvin abol uve. Hiche go kiu chu hilouvin, ichenkhompi, insung mi tahtah, ilhatkhompi, inehkhompi, loi phabep khat in jong, community phabep in jong, keiho chu hiche mi le phung le chang alam khat le, Kuki-Zo a kaum pouve atiu chu. Aban mana hung din lai chu. Kom khat jong chun koi phung koi chang, keiho jong kaum pouve, ahin ti theina lai chu. Hiche chu aum dinga lha hi chu. Ahi chu Pathen in ujai simdoh chu la, nam hi asepchil phat hi chu. Ama insung mite tahtah chu akoulutna, a insunga lhatkhompi ding phatna chu, keltah le kellhem alhekha nei ta chu tai. Tunia chu process hi hintin, ilungdon lou diu. Hia chu insung iti le, vannoi leiset a institution, kiloikhomna poimo pen chu hiche insung hi chu. Hia chu hin mi tamtah in hiche kiloikhomna chom chom joh aboipin, houbung ham khat, CSO organization chom chom joh hi thupi tah in igel tauvin. Ahinla hiche jouse jong chu a foundation chu in ahi ti hi, insung ahi ti hi isumil gam tauvin. Hia chu tulai gamsunga thu phalou, thil phalou, inam sung u natna ding, nam manthahna ding, hung kipatna ho jouse jong insunga hung kipat ahi bouve, ka insung mite ho. Tunia hi, hiche nam hi dam hen, nam hi Pathen in agon bangin phat le nikho hi lhung loi loi hen, chal loi loi hen, machal hen, hiche nam hi kitungdoh loi loi hen iti ahile, insung adam masat ngai chu. Insung adam louva le nam dam hi ve ta. Hilanga houbung chu iventup uva, houbunga nasatah a ikipei vang uva chu, insung adam louva le houbung jong damlou ding. Hia chu tunia hi theologian hon back to the Bible ati banga chu, cheinate jong khuchan ahung gei theina diuva ahung kipat nau chu ipi ham, cheinate jong. Cheinate jong mi hom chan chan atho uva, business mi bol bol abol uva le hithei talou. Agam toh kitoh a achon theilou phat uva chu, kikhel uva khangdong khangthah tamtah in back to agriculture. Agriculture a kithah pat u ngai hi. Igamsung uva thil aga ho, eimahon ikitu diu, gamdang a kidepend louna dinga, igamsung uva thil um ho hi, muchi chivo ho hi isemphat uva, agam ga ineh pan diu hita. Thinglhang alam khat le, lou natoh a hung kipan uva, tua hi hichan hung gei u chu. Chutobanga chu hiche nam tundohna dinga chu ka insung mite ho, ichopdoh uva, hem le thal idop uva, front line a ikichop jeng diu ahipoi. Hitiham khat a chu lamkai a kapan a, hiche nampi kong hi mo tol ding ahipoi. Hia chu nam nangailut nai le, na insung nangailut masat ngai hi. Na insung nangailutna dinga chu nangma nakingailut masat ngai hi. Nangma nakingailut theilouva, na lhagao dinmun nakigelkhoh theilouva le, iti insung lhagao khankhoba nakhoitup thei ding? Hiche insung chu adam louva le, iti houbung dam ding? Hiche insung adam louva le, iti chu insung vaipo joulou chu iti houbung napoh ding? Insung po joulou chun iti nam kong natol ding? Hia chu tunia inam natna ho thil dang hilou pi chu me. Ahung alet let phat na ikidem, thil hung sohdoh phat na ikinah nah diu hilou pi chu. Nu le pa ten tunia hi giltah a igel uva, hiche in chu Pathen in asem, hiche insung chu Pathen in ana gonsa, ama toh mihem asemsa ho kiloikhomna dinga ana sem insung, Eden hon a ana kiphut insung chu ahi bouve, ka insung mite ho. Hiche insung suboh dinga chu agiloupa, tuni chan gei a tanglou beh a kipei jinga, Eden hon chu suhboh a ana um. Ahinla Pakaiyin along le thisan a alhatdoh kit na, a insung chu atundoh kit ahi. Hia chu tunia hi, hiche insung chu ipi ham ti chu igeldoh lou teng uleh, tahsa inchen meimei, tahsa insung dan a chu igel uva, hiche insung neipa chu isuhmil phat uva hi, insung hi koima lhagao vin jong eivil thei talou. Lhagao polna, lhagao ocheng kiphondohna thei jong insung jong kium talou. Hichan gei a hi inam sung uva hahsatna tamtah um ahi ti hi thumakai tobang a iseidoh nom ahi. Hia chu Pathen in agontoh insung chu itobang ham iti ahile, Pathen amatah jeng jong, leiset a Eden hon a kisumangsa, kisubohsa in chu, insung chu tungdoh kit dinga Pathen amatah lei mihem a ahung penna jong chu, kom lah khat na, mol lah khat na hung mopoh hilou. Vantil ho tobang hung mo lenlhah a, phut tah mipi lah a chu hung umlou pi chu. Hia chu aman anatohna dinga chu insung mama ahin hol a, insung kiti nu le pa umna, Joseph le Mary, hiche insunga chu Pakai chu tahsa mihem a hung penga, mi jouse hop theina ding le chitin namtin jouse hop theina dinga mun nempen a hiche Bethlehem bong in a gan-on konga chu hung penga, vannoi huhdoh ding pa chu Bethlehem bong in a apenge tia la isah chimlal kei u. Tunia jong Pakaiyin hiche nam tundohna dinga chu, hiche nam mite houpina dinga chu, molsang dun hung peng henlang, hoilang ham houin tingvum khat a chun, "Hello, hello," tin hung peng, ijam diu bou chu. Ijam diu ahi. Hoilang peh khat a chan a thilha ahi ti kit diu chu. Thilha ahi ti diu chu, ijam diu chu. Hia chu Pathen in hiche nam mite jong chu ahoupi nom phat na chu insung ahin hol chu, ka insung mite ho. Kuki-Zo chate i nam sunga insung tamtah umna chu. Ahivanga Pathen in insung jouse chu amo lhen loupi. Apenna dinga jong Bethlehem, Jerusalem kolkimvel a khopi hoi tahtah um ve ta. Jin gun lhunna ding mun hoi tahtah um di chu. Hotel tulai mang kisei le three star, five star tamtah um di chu. Ahivanga Pathen in kiphonna dinga adei chu nang le kei deisah ho hiloupi. Chutobanga chun, chun ama houpi nom phatna chu, avil nom phatna chu, insung mama in hol chu, numei pasal, nu le pa umna, mihemte chenkhomna, kivaihomna khat, insung chu ahin vet chu. Ahin vet, ahin vet nai le, houlhachan atong, kitam henlang, pastor kitam henlang, reverend, reverend tin, min phat ding kichu henlang, pastor jong kijanom talou, houbung upa jong janom talou, reverend ngel ngel chu kiti lou va le, hoi jong ti peilou, houlhacha kium tam. Hiche insung tam ahi chu. Ahivanga hiche o, hiche ho, in a chu Pakai kiphong lou pi chu. Ahin vet na, vah neocha khat kamu e ti chu, ipi vah ham o. Aman, ama vah mama akimu e. Pathen chu vah ahin tin, ama vah amu chu, ipi ham ama vah chu, ngailut chu amu chu. Hiche ngailutna na kitoh, mitcho elpai kisinna mun, hiche lai hi Pathen in, o a ivilna diuva ahin kilhen a, tunia nang le kei, inamu kitundohna ding le, tonsot a ama toh inkhomna diu lampi, eiseipeh tau chu Pathen thangvah in um henlang. Hia chu hiche insung chu Pathen in ana gonsa hi chu. Tunia nang le kei kachenna, nachenna insung jong chu Pathen in ana gonsa insung hin tin. Hia chu kiletsahpi thei hilou. Sum le pai nahou jeh a, building asong asong a nasah jeh a, hiche insung chu kiletsahpi thei jong hilou. Ahilam khat le lhambuh tobang khat na, nachen meimei jeh a chu, nakineosah a, nakingaisetna ding thu jong imacha umlou. Ajeh chu Pathen chu, ama hina, lentah a vana kona, hung chomlha jong hilou, vantil lim le mel a hung jong hilou, tengle van le leiset sempa, ahsi simsen lou, trillion, trillion a, ahsi sema, amin cheh a kou theipa, hatchungnung hingjing Pathen chun, hiche insung manlut dan, hiche insunga apansatna na atoh ji dan, tengle insung chu ama sem ahi dan, hiche insung chu ama toh mihemte kiloikhomna dinga asem insung ahi dan le amanlut dan photchetna dinga chu insunga Joseph le Mary insunga hung peng chu. Pathen thangvah in um henlang. Tunia nang le kei jong lhagao va o a ivil uva, ija theina diuva, GMFDI mihon seiset le taitom le lhagao gilou engse kisuhgimna mana hi Pathen in eihoupina diuva ahin sem chu. Velin Pathen thangvah in um henlang. Hia chu Jesu chu hiche insung tahsa le lhagao a khangtou jinga Pathen le insung mi anu apa deisah in akhanglen e tia Bible a kisei ta. Hia chu Pathen in hiche tahsa insung jong chu amanchah a, ama tah jeng jong mihemte aneo lai uma, ahung kikhen lhit lai uma, api lhit lai um banga tahsa chu Pathen Pakai Jesu Christa ama tah jong hiti chun ahung khanglen e ti chu kimu chu. Ahile hiche chu Pathen tohgon, Pathen kamchang sohsa, themgao kama ana kiseisa guilhunna hi chu. Ipi ham itile, Pathen hin insung kiti hi number one priority ana koina chu John bung 7 chang 42 a kimu chu. Hia chu ipi kisei ham, Pathen lekhabun ati chu. Themgao kama ana kisei chu chun sei chu John in. Messiah chu David guiya kona Bethlehem a hung sohdoh ding ahi ti chu. David guiya kona ti chu, David jong chu family, insung hi chu, hiche insung chu hung kijui ding, Bethlehem a hung sohdoh ding ahi tia Pathen in ana gonsa. Hia chu leiset a tunia nang le kei jong Pathen thilgon, insung khat a khosa nahi tah jeh a chu, hiche nachenna na insung chu, nangma tahsa, numei toh pasal kichen jeh a insunga, insung um meimei a nagel a ahile. Chuchu, inamu, Pathen insung aphudoh dan le, hiche Pathen anei khat aume ti isuhmil ji teng uva, eima deidan dan a insung kong chu itol ji phat nauva hi, insunga chamna um talou, insunga chamna umlou teng le hiche chu hung potdoh ji a, namsung boina hung lhung ji chu. Hia chu tulai a hi Pathen in agon, insunga kona chu igamlat gam hita chu. Ajeh chu Pathen in agon hiche insunga chu eihon isemthu, kivaihopna, isemthu, ilungput ho chu semthu chondan tamtah ipohlut uva, insung chu isuhbuh phat uva hi Pathen in ichung uva gotna, alam khat le kouna sang tahtah ahin bol uva. Tua jong, insung pumpi abuh phat na hi, Pakai in ihung vil u hi bou chu. Hia chu ama insunga chon dinga ihi kou chu tua hi. Hiche hi ihe khen thei pouvin. Hebrew bung 13 chang 4 a kisei. Kichen hi mi jousen jabol cheh hen, tia kichenna, numei khat le pasal khat akichen teng le, banner hoitah tah isem uva. Pastor ham khat in hoitah asei vanga chu, tulai hi hiche fashion tabang a hiche kamu ta chu kei vang. Hiche numei le pasal kichen, mi jousen jabol hen ati pa hi, hiche numei le pasal hung kichen a kona kiloikhomna insung chu aneipa, aphutpa khat aum jeh a chu, aneipa jal in hiche insung chu jabol uvin ati bou chu. Hijeh chun tunia eihon, akicheng ning, akicheng le akicheng teni numei le pasal chu kijabol a, nasatah tah a kijem a, akilom lhon e, ahoi lhon e, tia kicheisah chu kati. Ahile akicheng teni nang, o, keini hi Pathen janggop kahin, Pathen in asemdoh hiche insung chu vesui dinga keini hi eijanggop ahi ti kisumil ji tan a. Hijeh chun banner itah uva, kichen hi mi jousen jabol hen tia itah u chu kichai ta chu sa lhah lou bei, mi jouse bei. Hijeh chun houdan thenga kicheng ho jong hapta khat jou le kikhen pei pei ji tau chu. Hijeh chun inam sung hi vele chun broken family tama tam ahi chu. Kei chapang la um kei chu. Chapang la um kei chu. Genthei hahsatna toh uva discipline ahoilou tenga hoitah kahoupi a, gihna satna kanei a counseling kabol teng le kadoh ahile, anu apa kikhen atama tam chu. Inam natnau le khangdong khangthah tamtah lamvaina hi. Tun jong lampi dunga ngense lou beh a, lampi sema sum kidon don ho, waiting shed lah a, apulum banga kaiku hen hun ho, jum le ja hetalou ho khu phaten ve tau. Amaho khu umchan ivet uva amaho ingoh diu ham, ken vang amaho kangoh nom lou pi. Amaho jong insung nei hi chu. Hiche insunga kivaihopna aga hi chu la chu. Jan in khua Mizoram line a drugs a kiman ho jong chu insung ga hi bou chu la. Tunia igamsung uva isuhboi ho hi insunga ikilolnau aga chu la. Koi ham, kani lei nalho louva le katha ding tia nagih. Hiche mala la, koi ham, kani lei kabol got, eikhah kigot tia. Insunga kilolna inei uva, lunglut tah, kilungto tah, ibol u hilou ham. Achuti ahile, hiche gamsung suhbohna ho le, aboh atheng lou ho jouse, ahung kipatna insung ahi jeh chun, isuhtheng diuva le insung athen masat ngai. Insung theng louvin hiche langa hin, gamtin sei u hitin, kijon u hitin, peng u hitin, social media a, lekha meimei a, order gamtin so u tin, bol bol jong leu hen. Insung asuboh, gamsung suboh chu insung ahi jeh a chu, insung adam louva le, inam u damlou ding ahi ti chu iseidoh nom ahi. Hijeh chun tunia hi, houbung kiloikhomna khat ham khat, alam khat le society kiloikhomna khat na, chairman ham, director ham, president ham, natoh sanga chu, Pathen insung vetup dinga Pathen in nangensetna chu kitahtah natoh chu Pathen lunglhai jo ding ahi. Tunia nampi chairman, houbung chairman, alam khat le director ipi ipi nahina chu Pathen in iman gel hih ve ta. Pathen in abul nangensetna, na insung chu navettup hinam? Na insung mite, lhagao hinkho, tahsa lhagao hinkho, chetopna ding chu navettup louva ahile, hiche insung semdoh pa chu alung alhai louva ahile, hiche insung chu asuhmang mo hilou pi. Tunia khangdong khangthah tamtah, khamthei a loma, rehab center akum akum alhah alhah a, pung cheh, pung cheh, pung cheh ahi. Hichu ipi lo diu ta, kei vang tulang hi adang ong kangoh talou. Ipi kibol jongle hithei talou. Hiche kham gah dinga, ingense ho, lamkai ho jouse jong, amaho ane le ajoh a pang ngen hita bou chu. Hithei mong mong talou inam u. Ken vang tulai kageldoh chu, hiche bou bou hi kalunga um ta chu. O, insung cheh hi Pathen in eingense nau, hiche insung hi nu le pa ten ahi ding bang tah in vechil le vekol thei leu hen, inam u anop ding dan dan hi. Nu le pa namopohna tamtah ahet lou phat uva hi, hiche hi hung potdoh hi chu. Hijeh chun Pathen in aphudoh insung chu Pathen hin achamchama um dinga agon hi chu, achamcham ti chu mihem deidei hilou pi chu. Nu le pa kicheng ding, abanbana insung chu pung ding, multiply bolna dinga Pathen in insung asem bou chu. Hijeh chun Pathen in hiche insung semna dinga chu, insung extend bol bebe na ding, insung kehlitna ding, cha le nao hin bebe na ding, hiche insung punpunna dinga, apun thei theina dinga chu Pathen in system khat abol chu ipi ham? Hiche system chu, tulai inam u hi, hiche system chu imat khel phat uva inam u hi boh ahi chu. Ipi ham iti ahile, Sex. Inam u tua subuh sex. Hiche sex chu Pathen atgon hi chu. Numei le pasal kingaicha a hinkhom teng le, ama thusah a hinkhom teng le, cha le nao hilhon a, Pathen masapna insung chu, Pathen insung chu aban ban a kehlet na um theina dinga Pathen in asem chu. Ahivanga hiche pa hi, Satan in jong hiche chu ahet chu. Ahet jeh a chu Pakai insung multiply bolna dinga chu Satan chonsetna toh chun multiply che tha le ti chu agilou pa pansatna hi chu. Hia chu gilou pan hiche sex chu achom le aman hi chu. Beelzebul in asei chu. Khamthei a nanam sung uva kadei kham ding kakimu tauve ti chu. Tua hi nangho na, hotthona jal acham a che tai ti chu. Keihon kadei bap diu kakia tai, nangho tai nangho kiham bol nei tauve ti chu. Jachat amam chu. Ahivang tulai tah amanchah. Sex ati chu. Hiche chu ipi ham tile, thil dang tabang hilou chu, hiche ka insung mite ho. Itiham khat sei a le min, ajum mo iti mai thei ve ta. Hilou pi chu. Bible a Pathen thu a um ahi chu. Hia chu Pathen in insung punna dinga hiche sem, hiche manchah hi isuhbuh gam tau chu. Numei le numei kicheng ding, pasal le pasal kicheng dinga Pathen agon hilou pi chu. Numei le pasal kicheng ding. Tua hi vannoi leiset i ve leu chun khoh cheh, khoh cheh hi chu. Sodom le Gomorrah kiti tabang hi. Vannoi leiset na hi amun mun a kisep cheh, kisep cheh, kisep cheh chu. Tua hiche chu eiho ahunan jama, eiho nam jong ahin phah ta chu. Country 38 hinna same sex marriage legalize abol u ta chu. Government in aphal ta chu. Numei le numei noma le kicheng ding, pasal le pasal noma le kicheng dinga phalna pe ta chu. Hiche chu eiho nung in copy kit u ta chu. Eiho nam a ve tang. Numei ham tile pasal nahi jong tam ta chu inam uva hi. Lampi lang vah le le uvin tin na. Abang le muda loi min tin ba le vet nom nom loi hung ve tau. Hiche ho Pathen douma bol hi chu kihet lou piu chu. Pasal chu pasal uma um di chu. Numei chu numei uma um di bou chu me. Ahile, hitabanga, ahina bang tah thil mang lou ho. Pathen in hiche insung punna dinga eigonpeh u hiche manchah chu. Aphalou lama manchah le, hiche gongdoh pa, asempa, insung tungdoh pa chu adou tina ahi chu. Hia chu tunia hi, Bible a vena hile, Samuel, Second Samuel lang chu vena hile, David insung, Pathen lungchang pupa, Israel leng ho lah lah Pathen lungtoh pa, Pathen in jong aneo a pat a, thao anu a leng dinga ana tun pa, Pathen lungchang pupa jong chu, chubanga kisonga insung det pa, Pathen lunglhaina a hinkho mang jing kei pa, Pathen mipa insung jong chu, Satan in sex a asuhkeh chu. Hiche u thangai chu. Ipi jeh ham tile, David chapa Absalom, Absalom chu anaonu ji neilou khat um chu, Tamar. Tamar chu Absalom sopipa, anaopa Amnon in ada sasa luppi chu, ucha hiu chu. Apa khat David hi anu chom chom hi chu. Ahivanga atah jo Amnon chun ipi bol tam tile, kidammo sah a apa David koma hi, lungset tah in, He pa, Tamar chu neihin solpeh o. Tamar chu luppi dinga adeichat chu la. Amnon chun hichu chu aphalou a aman hi chu. Hiche phat na chu, hiche Tamar chu neihin solpeh le chun, aman changlhang ho eigolpeh henlang, einehsah le kadam ding e, he pa, ti chu. Chapa tahpen hia chu David jong chun achapa atahpen pa chu alungset jeh uve chu. Hinge boi, nadamna ding popo le ta, Tamar asolpeh chu la. Ahile Tamar solpeh a chu ipi ti ta tile, insunga mani le lem pha, mi ho jouse, so ho, asoldoh a. Chua chu Amnon in Tamar chu aluppi. Aluppi chu Bible sim a hile, aluppi jou chun, Amnon lungsunga vetdan khat ahung lut in ti chu lhagao chu. Vetdan khat lhagao hung lut in, Tamar chu anodoh tai ti chu, Tamar in vang, hichana kanu, kada sasa a, neiluppi tale, neikichenpi ding ahi ti chu. Ahivanga, Amnon nomlou pi chu, vetdan a lhagao um phat na chu, koiham atong chu Satan hi chu. Satan hi adeichat sah a, abana, atoh ding atohsah jou a chu, avetda sah kit ahi chu. Ahile hichea chu, ipi ti ta Amnon chu. Tamar adaldoh chu. Tamar daldoh phat na, Tamar chu koimacha koma la sei ngam lou, an le tui le ne talou ngui chet chun ahinkho aman chu. Abana Absalom a upa na he ta chu la. O, ipi ti na him ten khol ta chu la. An khol a la thil umdan het phat na hi. Absalom lunghang ta chu. Lunghang a, apa David koma. Enkong khat ka sem ding hi. Hiche enkong a hi ka sopipa kana. Ka upa Amnon jong nahin solpeh ding ahi ti chu. Ahivanga David in Absalom plan chu het phat lou pi. Asol nom lou chu ahivanga Absalom in angeh ngeh phat a ipi ti ta. Golvah loupi tah abol a Absalom in Amnon atha ta chu. Nangin ka naonu najonpi, nasuhboh tia atha ta chu. Atha phat na David in Amnon pul adou a. Abana Absalom chu mat ding sat ding agot tia ama jam mang kit ta. Insung chu chehchao ta. Kithatona, thisan naisan lona insung a um chu. Hoiche ham hung kipatna chu sex hi chu. Hia chu hiche thilbol thei thil dang tabang hilou pi. Ju nangol, ju nadon a nangol, sikhal talap naneh a nangol tabang hilou pi hiche. Chea chu hiche va hi thil khat um ahi chu. Sexual relationship hi achonse teni bou va asuhboh hilou. Insung jong asuhnoh pha hi chu. Inam u jong hiche hi chu. Inam sung u jong hiche hi chu mai boinau. Ajeh chu, hiche sex a kona spiritual bonding um ahi chu, bondage kimatna um ahi chu. Ju chu nadon a nangah le kichai jing ahi chu. Nangaichat thu a ju chu hung leng te hi ve to. Ahivanga hiche, jon le keh sex vang chu, spiritual bondage um ahi chu, lhagao kiguijopna um ahi chu. Ajeh chu thisan pangai jeh a chu. Thisan pangai jeh a chu kiguijopna um ahi chu. Hiche teni chu, achom chom um tahen lang kikhen jongle, kitimatna um phat na chu, alhagao chu khat a um ahi chu. Ihet diu va ahile, First Corinth bung 6 chang 16 a kisei chu. Noti nu toh kijop mat pa chu amanu toh ti khat ahi lhon, helou lai nahiuvem, ajeh chu Pathen lekhabun kicheh tah in amani chu ti khat hi lhon ding ahi, tin asei, ati. Mihem hi Satan in jong, Pathen in jong lhagao a eivet u bou chu. Tunin akicheng teni chu tahsa a numei hi a pasal chu. Nang le kei chun numei le pasal a imu chu. Satan Pathen in jong vang lhagao a khat ahi ata mu chu. Hia chu hiche a chu tunia hi, hiche inam sung u suhboh jong hi hiche hi chu. Iti suhboh a. Hiche a kona Satan in itildoh uva, mipa tamtah jong insung asuhboi chu. Houlhacha son um tahtah jong hichea kipan u chu. Ipi jeh ham, Satan in amanchah ahi chu. Amahon mi agop uva, umdan chu kati. Numei le pasal agop uva, kin theng atoh ji jiu chu. Ahivanga, hiche numei le pasal kingaichatna, hiche sex a chu lhalut tama tam chu houlhacha natong. Inam sung u suhboh chi chu hichu. Hichea kona chu natna satna jong kikilato chu. Kaolengpan asei chu la, nanam sung u athengna um tam tapouve. 50-50 nei tauve ti chu. Hoiya hung kon ham ti kilahpeh tona, kipeh tona chu sex hi bou chu la. Sex in inam u hi, inam u hi achup lhah ding ta chu. Hia chu lungset tah a kanam mite ho katemna nahiuve. Hiche Pathen in insung asem le, thil ijakai insung punna dinga asem ho hi, ihetchet louva, amandan ithep louva le, inam u ikilhut khum nau hi ti chu. Tijat um tah ahi. Ahile Pathen in insung akhohsah dan dan chu, Mark bung 5 chang 1 a pat 24 chan chu isim a ahile, Gerasen muna pasal thilha vop pa thusim chu kisei chu. Ahile chea hiche thilha vop pa chu lhan lah pouva um a, thi ho a, ahi vang uva chu, bul atuh vang uva tuh jou hilou. Achamtah lhanmol lah chu lhale a, koima chan anei ngam lou chu. Ahivang Pakai Jesu Christa toh hung kimuto a chu, hiche mipa chun Jesu Christa amu hipontin, ama sunga um thilha ho chun Jesu Christa amu chu. Pakai hatchungnung Pathen, themgao kama nakisei a hung ding, muthim lengvaipo ho sumang dinga hung ding ahi ti chu ahet hi chu. Hijeh chun keima sumang dinga hung nahi tam tia adon chu. Ahile chea chu mipa sunga thilha chu anodoh ta chu la, chomlam seile. Chea kalahdoh nomna chu, Pakai Jesu Christan hiche mipa adonbutna hi chu. Hiche mipa sunga thilha chu jamdoh ta chu, anodoh ta chu. Ahile, Jesu in asei chu, na in a chen lang, Pakai in nakhutoh a thil nasatah nabolpeh chu, na inkote gaseipeh tan, atipeh e. Hijeh chun ama chen Jesu thil nasatah abolpeh khopi 10 sunga aphongjal len ajaphachan in kidang asa sohkei uve. Tunia hichepa chunga kikhelna um, asunga lhagao gilou engse kinodoh pa hi, bul in jong atuh jou lou pa hi, lhanmol a lhalele pa, alhat lam jong helou pa, tunia asunga lhagao gilou engse kidaldoh pa, achunga Pathen phatna, thil kidang, miracle, Pathen loupina kimu hi, Jesu Christan chen lang kholhang kasam in tilou pi chu. Insunga ati chu. Insunga hung kipan dinga asei chu. Insunga chen lang, na inkote koma, nachunga thil kidang lhung ho hi kaseipeh tan. Achunga kipah ding chu, kipah masapen ding chu insung hi chu. Tengle hichea akom un hi, thil khat um chu ka insung mite ho. Hiche thilha vop pa chu, thilha jong ale vop kit nalou ding le, thilhate nasuh engset kit nalou dinga, hichepa huhdohna ding chu insung chu hi chu. Hia chu Pakai Jesu Christan insung chu restore, Pathen in adei insung chu gasemdoh kit tan, hiche insung keiman kagon tabang chun, hiche insung chun gavaihom tan tina tabang chu. Hia chu tunia hi, amapa chu Pathen in Pakai Jesu Christan insunga che dingin bou asei, ka insung mite ho. Hia chu ima jouse hung kipatna ding hi insung ahi bouve ti chu avela iseidoh kit u hintin. Abana, Ephesi bung 6 lang chu ivet kit na hile, chate Paul in, Ephesi bung 6 lang hi ivet na hile, Paul in hiche insung nga dinga pen golden rule, kivaipohna ding khat na, atingpi khat na eisempeh u. Pakai a kona Paul thua ijah u chu Ephesi bung 6 chang 1 na pat a chang 4 sung hi chu. Hichea hin chate mopohna ding aumin, nu le pa mopohna ding aume. Hia chu chate mopohna dinga Paul kama kona hung kija chu ipi ham tia le, nu le pa ajabol ding kiti hi. Ahile chate chu nu le pa chu insunga chu ajabol teng ahile, ipi ham achan diuva kisei chu, phattheina chang diu, ahin kumkho sot ding ti chu Pathen kamchang sohsa um ahi. Hia chu hiche thungaina insunga chu hung seilet teng le, hiche chapang, hiche khangdong chu jalhang hinkho ahin man teng jongle, jalhang hinkho a chu kitup tah le, mite vetton thei a um theina dinga chu Pathen in a foundation ahung kipatna ding chu hiche chu asei hi chu. Ahile tunin, abana chun nu le pa ajabol ding ati e. Nu le pa jabol ding kiti hi side lang khat lele a sei thei poi. Chate nu le pa najabol diu hita, mo sei sei thei ngai poi. Hiche hi nu le pa mopohna. Hiche Bible chang sunga hi chate sanga, chate hilna sei sei vang uva nu le pa mopohna tamjo hi chu. Hiche vai thuguh khat um ahi chu. Hiche chu thuguh chu chate nung asuhbulhit ding um, nu le pa nung asuhbulhit ding um. Hiche jou teng le chun chate a kona jabolna hung um thei ding khat um ahi chu. Hia chu tunia hi chate nu le pa ten ajabol ding kiti hi Paul in lungput, amaho lungput chu akhel lamdang gotna asei chu. Ahile, Pakai jal a aja dinga asei chu. Pakai jal a aja dinga asei chu Paul hin. Ajeh chu nu le pa chu ngol hen lang, mitche kai dehduh hen lang, mol bitbet lang hijongle, Pathen in ngailu ding le, hiche nu le pa a kona chu hiche cha chu hung ahi jeh a chu, ahung penna nu le pa chu condition imacha umlou beh a Pathen mina ajabol jeng dinga chu Pathen in thu apeh. Hia chu nu le pa ajabol ding chu Bible in, Paul in adih ahi ati jeng chu. Hichu adih ahi. Adang sei hih in. Angol le achih le amol le thu sei hih in. Najabol ding chu ken adih ahi kati ahi. Najabol ding chu nang kin ahi ti chu. Chate hon. Hiche inam sung uva khangdong hon hiche kisumil a, nu le pa achih vanga kikoi a, akhoh le aphatna kikoi a, Pathen a kona jabol ding ahi ti pa hi chaten kigeldoh ji lou chu. Ahivanga nu le pa jabol lou chu Pakai in gihna anei chu isimphong diu chu. Proverb bung 20, chang 20 a hitia asei chu. Anu apa gaosap chan chu muthim laiya thaomei kimut mit bang ding ahi ti chu. Proverb bung 30, chang 17 a hitia asei kit chu. Apa mitche kehkhum a, anu tehse nahsah mo a bol a chu, vah a ten amitchang achuhdoh a, muthong ten along aneh diu ahi ti e. Chate hon kingai diu inam sung uva. Thugih tah um hi bou chu. Eimaho kichihsahna a vaihom thei, insunga kimangcha thei hitalou piu. Deuteronomy bung 27 chang 15 a hitia asei kit chu. Nu le pa jabol lou chu Pathen gaosap chang hen. atiuvin, mipin jong Amen ati diu ahi ti. Mi jousen jong pha asah ding, Pathen in khangdong khangthah nu le pa te thungailou ho chunga action alah ding agonsam ahi. Abanle nu le pa te mopohna ipi um kit nam, chate jabolna dinga. Tulai nu le pa ten chate jabolna hi kilodoh thu angai. Nachotna, nakhandan a nalodoh angai. Nanun nakhan pa chu Christa hin nathupha tah kitoh a le, chaten nahin jabol intin, akitoh louva le chate nuisatna achang le ding, tina ahi chu. Nangin thenna hinkho mang louva, nachate thenna hinkho namansah got chu alaka ti ho chu ahithei lou beh ahi chu. Nakichat ti chun bol hih in ve ta, ahivanga naum lou kah le anop nop abol ding ta chu. Abana pate ati hi nute jong asei ding ahi. Hiche lai khanga dia chu pate bou min phah vanga, amaho Roman alamkhat le Juda te culture dungjuia chu sei hintin, nachateu sulunghang hih uvin ati chu. Chate sulunghang louna ding chu lampi tamtah um nave ta, alunghan nau jong tamtah um nave ta. Tunin chu jouse chu sei leu hen, phat jouse aneh mang kit ding ahitan. Ahivanga chate suhlunghang lou ding tamtah um le, tahsa lam thudol a suhlunghanna lou ding tamtah um e. Isuhlunghang khah nau jong um ji chu, chu jouse chu sei leu hen tam ding tin. Ahivanga chapang psychology vet dinga isei uva hi nu le pa ten iham dan u le ikampau u, chate chunga ikitim diuva kadeisah pen chu adang ahipon. Constant discouragement na. Nathase na mi, iman pang pon nate mi khutia na, ui, ui, pi, ui, cha na. Taimo tah a isunga pen khat cha khat itia. I-ip lal behseh a kisei ji na chu. Ahivanga chapang in athoh lal pen chu khui. Ijep ivoh sanga, namimo e, nasamo e, mi toh nabang poi, naloi khutia nang, ima hi pon nate ta taimo tai ho pa khu. Agu le na le ni chu. Hiche ken chapang ho hinkho tamtah kahet ta chu. Ahile chu khu, o, kanu le kapan ima hilou ding, ima hilou ding thotho chu ti khat na. Kigel lhahna khat nei uvin tin, thil phalou lampi jot ji tau. Simsim jong la kana ponte. Hitin um jongle, houin kakai a, Bible kasim a, Pathen thu a kimancha, ima hilou ding ti, imacha kahilou ding le, nabah thana tia na. Thil phalou langa kile lha lui lui, atama tama. Ahile chu jouse lah a khoh pen chu ipi ham tile, chate lunghanna lou, lunghansahna lou ding lampi akhoh pen chu ipi ham tile, nu le pa nun le khan chu ahi. Inun ikhan chu, chate kitildohna, aphalou tildohna, nanun nakhan chu nabol khah kalse chu, hiche chu hansanna neilou diu kati nahi chu. Nangin dumot nachep le mop na ju nadona, nauma le nacha jong chun, o, bol thei ho, kanu kapa nabol hang diu chu. O, chia sia gel lou diu ta chu. Hia chu nanun nakhan chu akitoh louva, Christa hinna thupha toh kitoh louva, nachanu nachapan aphalou lai chu akicopy a, hangsan tah setna lampi ajot ding chu kichat um pen. Hia chu nu le pan hinkho kitup tah a iman diu hi apoimo pen ahi tia chu iseidoh nom hintin. Aban le insung akibang pon. Cha khat lele umna aumin, cha umlouna beh jong aumin, meithai lele chenna jong aumin, insung kiti chu. Ahivanga chu jouse chu Pathen in um dinga pha asah insung ahi soh kei. Hiche lai muna chu pang dinga Pathen in akoi ahi tia hi ilah diu hintin. Tunia hi meithai hung tam ma, meithai insung itam ve, meithai i um ve khat. Ni um chal chu le, kipa um e. Atam thim e, meithai. Ahivanga, Bible chu ivet na hile, Pathen in ana manchah ji khu meithai insung hi ji bou. Pathen in tunia, hiche insunga chu, meithai ana kun na chu ajeh um maithei chu. Bible a chu ivet na hile, Naomi chu ve tang o. Naomi chu aji Elimelech thi agangchal a, achate ni jong adalhah ta chu. Ahivanga ama pang tuntun a, ama a kona chu ipi hung a, Ruth hinkho hung kikhel a, Ruth chu Boaz toh hung kichen lo a, Ruth toh Boaz a kona chu David khanggui hung a, David khanggui a kona Jesu Christa khanggui hung lhung peh chu. Hiche hung kipatna chu meithai nu panlahna jeh chu Pathen thangvah na manna. Hia chu nang kigel se thei neilou pi chu. Na umna insung chu Pathen in ngensetna lhingsetna peh le, Pathen in asem insung ahi jeh chu. Nangma gon hilou pi, nangma numa meithai nahilou pi chu la. Pathen in pha asah jeh chu dinmun a nakoi jeh chu hangsan tah a pan nalah dinga chu ikitil nau hintin. Achaina lama iseidoh nom u hi. Nu le pa ten lungthah igel uva, tunia inam u natna ho le inam u tundoh kitna dinga, hiche insung semtup ding le hiche insunga Pathen in ingensena bang uva pan la soh kei dinga ikitep u hintin, Thuphon anukhah pen June tarik 8 ni a eihoupi nauva chun hitin asei e, ka insung nahin lonkhom phat u ahitai ati chu. Nai cheh, close cheh cheh chu, ka insung, ka insung ati ta chu Pakai. Ka angsunga naloikhom phat u ahitai ati chu, keima hung vah ding kahitai ati e Pathen in. Hung vah ding hitah jeh a chu a insung hi, ama insung hi asepchil nom hita chu. Ama koma cheng ding chu aboh chu cheng theilou ding. Hia chu Pakai Thuphon in jong asei chu la. Nahon thilha khon le kei khon in donkop thei pouvin nate ati chu. Hia chu tunia inun ikhan pau hi Pathen san thei doh la adeh deh a nu le pa te ho. Tunin hiche insung mopohna inei u chu Pathen athen banga aman aphudoh hiche insung chu. Hetlouva, hettoh louva, ina kimo chen chen uva, inchen in isem u hijongle, tunin kithah gel u hite. Kithah gel u tin Pathen in ana tundoh hi chu. Hiche insunga chu Pathen in ngansena ana pe. Hiche ngansena lhingset ana pe chu tunia hi athahbeh a igeldoh uva pan la cheh dingin ikitem uve. Kilamkaina ding mun phapen chu insung ahi bouve ka insung mite ho. Hia chu Pathen lhagao chenna lou insung kiti chu mangthah teitei ding ahi. Pathen vahchoi la kisah louna mun jong chu go teitei ding, ap teitei ding ahi. Hia chu Lhagao Theng vaihomna insung vang chu kipana le nuina le lungmonna le chamna um ding ahi. Hiche insunga chu lungmonna le kipana le chamna um tengle nam u chu hetlou kah a nam jong cham ding bou chu. Tulai namsung kipuhtup lou lamkai tam, insung kipuhtup lou lamkai tam. Lhagao khankho ding gel phoh khalou, puna lou, minu mipa kitam ta. Insung vetup jou lou, houbung lamkai kitam ta. Houbung kelngoi chingtup jou lou, houlhacha natong kitam ta chu. Hiche jouse chu hoiya hung kipan ham ti insunga hung kipan. Tunia kei kum hijat kahi vanga, tunia katoh aga ho hi, kei kapen a pat a kahung seiletna ka insung ga chu hi thouthou chu. Tunia nang le kei insung ipohpoh na, cha le nao nakai hoi dan chu, chomkhat joule aga, khonung le hung thouthou ding chu. Tua nam in nao lhahsamna ho jouse, hiche hi, kum 20, kum 30 masanga, insunga ikivaipoh dan le ikilamkai dan aga hi soh kei chu. Hia chu Pakai in, hiche ho hi sukhang ding le, sutup dinga hung vil ei jeh a chu. Tuna hi ama insunga lunglut thei ding le, chengkhom teitei dinga Pathen in eisem uva tunia. A-o ja a tahsan ho, kalhentum kachate nahi tauve ti chu. Hiche lhentum achate chu ama insunga umkhom a ilhenpiu hita chu. Leiset a dinga insunga asem chu chulai GMFDI mun hita chu. Hilai hi nang le kei tahsa meimei a chengkhom hita louva, nang sunga um te kei sunga um chu lhagao thakhat hita, thakhat ahi phat na chu Pathen in eihetthem uva, van mite toh eigoi jom uva, ama toh vahchoi la sakhom dinga, a insunga tundoh hita chu Pathen thangvah in um. Tun, ka inneipin la khat hung sahpeh uvin tin, chu isah chaichai uleh taona khat iman diu. Taochaina hi Pastor Thangneo imanpeh diuvin nakigotpeh uleh phan tin. Taona a ama hung kigot jing laiyin taona item ding hin phongdoh ing katin. Inam sung uva, minu mipa, Pathen ging jing, minu mipa kisepdoh thei teina ding le Pathen henga taona panpina thum u hitin. Chule tunia chulai a-o ja tahsan ho jong kinungvet kit u hitin. Insung cheh u nungvet u hitin. Namopohna natoh lhah jou hinam? Kamopohna katoh lhah jou hinam? Tunin insung chu Pathen in vesui dinga eingansei u jeh chun, eingansei pa mama u chu vaihom khumsah louva le, insung chu nangma le keima chihnan kipuihui jou hi ve ta. Hichun Pathen koma chihna kithum u hitin, Pathen hatna songa insung tungdoh tei ding, Pathen dei banga insung kong itoldoh thei tei ding Pathen koma thahat thum u hitin, atum beh din tuni hin inam pumpi uva meithai ho ding tao hite kati. Meithai insung Pathen lhagao vin avil a, o, leiset a lungneo nau, angaichatna ho jouse Pathen in phatthei aboh a. Tunia Naomi banga inam sung uva Pathen in meithai ho ahin manchah a, inam u tundoh thei teina dingin meithai insung jong atum beh a taopeh u hitin, tin achaina pen a Pathen in akhohsa pen lhagao mangthai ding, hiche lhagao mangthai ding huhdoh dinga Pathen eikou nau o, ijah thei u toh kilhonna lhagao mangthai ding ho jouse Pathen in eikoupeh nadiu hichang ding chun lungna chimin tao u hitin, tun ka inneipin la khat in sahpeh u hitin, sah chaichai le mipin taona iman diu, achaina hi Pastor Thangneo imanpeh diu tante. Hello, hello. Tahsan um mipa nahi hinam ti chu, ka inneipun adeilhen, ahin deilhen ahin, hinsah in ati jeh chu kahinsah ding ahi. Lunglut tah in ana ngai ute. Hello, hello. Lei nopsahna nalo jou ta, i gamsung u iti ta. Amin maimai a pa hi ngal a, pa tahtah lou atam ta. Tunin kivenna dinna mun i Pakai natoh ding atam. Insung maicham sem jing pa nahi hinam. Lungmon le tahsan um pa nahi hinam. Ji le cha taopi jing pa nahi hinam. Tunin nahin khoman dan gel pha kit o. Ama khanga tahsan um pen, nolna beipu Noah jong chu hing jing Pathen lhakang louva hinkho ana man jing jeh in, mipi laitah in kong ana su, Pathen thupeh ni ahi jeh in, twisang len a konin aji, achate ana boidoh in. Insung maicham sem jing pa nahi hinam. Lungmon le tahsan um pa nahi hinam. Ji le cha taopi jing pa nahi hinam. Tunin nahin khoman dan gel pha kit o. O sopite, pa thohhat tah, Job hinkho na ngaito kha em? Aniseh in achate ding maicham ana sempeh jinge. Lhepna ijat in lonkhum jongle, Pathen ana lhakang khapon. Anei agou le ni cheh in, Pathen in ana pe kit e. Insung maicham sem jing pa nahi hinam. Lungmon le tahsan um pa nahi hinam. Ji le cha taopi jing pa nahi hinam. Tunin nahin khoman dan gel pha kit o. commander gel pati o. Tunin nahin commander ho gel pati o. Pathen thangvah in um tahen. Amen. Hallelujah. Na kamchanga nei houpi nauva Pakai, lhagao mang chu na insunga kipan ding ahi nati bouvin ahi. Houlhacha khat jong chu amasan ama, anina a insunga kijo ding ahi nati bouvin ahi. Tunin Pakai, na min jal a, na lenggam na katoh patna diu insung, tunin na lhacha pu a kona kangailhah ho, lungset tah in, kapu Noah, kapu Cornelius banga, insung akidalha umlou hel a adeh a, atahsan sese insung hi kikim del a, na vanmun kalo theina ding uvin, ka lhagao u nei huhhing peh uvin lang. Ka insung cheh u Pathen, kisemtup jou thei dingin minu mipa, meithai chan gei phatthei neiboh uvin kahung tauve. Adeh in ka nampiu kisemphatna dinga mipa ten mopohna kanei uve. Na kou jouse jong mipa ngan ahi. Nam lamkai jong mipa ahi. Houlhacha jong mipa ahi. Haosa jong mipa ahi bouve Pakai. Mipa ho a konin, o ka nampiu nei sempha tauvin tin, na panpina ngaijin chang jouse a dinga chun, thangvah in kipa thu seiyin, jing nikho a dinga jong, na lhagaovin, aphat humin nei puikhom kit uvin. Lhagao mei tijom kit dingin, ka maban hinkho jong na khut a vopsah in, huhhingpu ka Pakai u, hatchungnung Jesu minin kahung tauve. Amen.